Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu, haya bidesi yo tongnai rao no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo ang samchumo kautma khe bo se, tini chini Bru jati ni sahka wo lachisongha krisongha khe ye, tini brom kroi srom kroi khe ye, tini neglect bia, tini sahka tem bia, chetur bia, thesra bia khe samo. Tini bo kautma no se ang reply nai. Tini bo kautma no ang reply ha sing khe, bangmo sing chini Bru rao tini aini sahka wo se hamya sa nai, ang no se naisleh pho naisleh nai. Tini ben jati chini sahka wo hamya chaya sa ye tongmo le, khongha pho kauphe rao nai pho mai ya, bara se hamsapai ye, ben skotola wo hahsa ye tongnai, tini beni thongla ong ye, tini beno hamri tongnai, beno chari tongnai, beno na kaham sa ye naisa tongnai. Abo mangchouh se chuhphrung ou. Tini yo be hamya chaya chini jati ni sahka wo saphi tong pho, kauthai pho sa ya khe phruh khe naipai ye tong ou. Tini yo chung Bru rao le ben slái skang wo le chung le sa pho sasa ya, ong pho ongsa ya being no pho. Chung le peace loving community se chini Bru rao le. Himba being chini jati ni sahka wo hamya chaya sa ye tong ba panda wo se taoh wo phang ma sa nai. Tini ang bo kautma sa sing khe, bangmo sing chini Bru rao aini sahka wo naisleh nai, tini ano aini channel rao no unsubscribe rao pho khe thanng nai se. Akhe share rao pho khe ya, like rao pho khe ya, ang no pho naimchu ya khe ye naisleh ye, tini muhkhi khakpai ye thanng nai hing ye ang ma choung ou. Are ong mi je nrao ong pho ongthou, taoh wo saya khosni skang wo video keha ang nrao no phnuh nai. Bo video wo chini Bru jati ni manang wo brekhe saphi abo no skangther wo khnalaigra na. Chwng jodi saka hingkhe khe, pudri kanai no vote diya, gareng saka kaui khinai no vote diya hingkhe khe. Tamo nai? Rajendra Reang tabuk se pudri kanmani yakarwi suk kan le. Gareng saka o kaui khimani tabuk se toilet kaham khe paka rwi tiles rwi khi le. Hei bo video wo khe, tini chini Bru jati ni sahka wo kairing ka ye khinai rao hing ye prao prao khe sa ye mnoilai ou. Are ong mi tini yo ang samchumo khe bo sei, Ranjit Debbarma MLA ong ye tongnaiha. Bung skang MLA mai ya khosni skang wo le chini Bru rao buktui zaga wo kairing ka ye khi, abo no se bung le lota tui tui ye berai ye, hachu bang bang ya berai ye sko tui sko su su tongnaiha se. Are ong mi no chini Bru rao bro khi bro souh bung lo ha sipai ou. Are ong mi tini yo bung MP election ba panda wo election campaign khemo se, tini chini Bru ni jati ni sahka wo hamya chaya sa ye, chetur thesra sa ye, tini lachisongha krisongha, brom kroi srom kroi khe bung bodei khe sa ye tong ou. Bo sphou Tiprasa ni leader. Bo jama brouh no chung brekhe ye Tiprasa ni leader hing ye chung accept khe mai ni. Takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Are ong mi, chung Bru rao le kairing ka pho no khi khna, khi karai yo thanng ye pho no khi khna. Are hing pho bung pho, chini Bru khi karai ka ye khimo pho bung se sko su ou. Lota thaiha tui ye bung sko su tongnaiha se Ranjit Debbarma MLA, taoh le MLA mai thanng ha. MLA mai ya kho phuh le, bukti kairing yo chini Bru ka khi, aboro se bung lota thaiha tui tui ye jemon ni klomtoi plak pling khe tuinang tuinang ye chini Bru ni sko sunaiha se bung. Taoh le bung MLA mai thanng ha. Bung chini Bru ni sko sunaiha ong baoh no kairing ka ye khimo pho bung si ou. Khi karai ka ye khimo pho bung si ou. Are ya phuh le mko keha pho sinai kroi. Are ong mi sko sunaiha se taoh le MLA mai ye koktor sa tong sei. Are ong baoh ye bo video no, Ranjit Debbarma MLA chini Bru ni sko sunaiha ni thing yo bo video no uaingsouh ye souhri mai ha sing khe, ang bung bai open challenge khe ou, bung bai debate pho ang khe mchu ou, bo video bung no share khe di, bung aini video no nai ye ang no call khe thou. Are pho ang bung bai face to face salai nai pho ang ready sei, phone bai salai nai pho ang bung bai ready sei. Are bo panda wo takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Tini yo chung Bru jati rao pho Isor bano hoihmo jati sei. Bentola wo bomkhloh tongmo bai, being no lachi ye kri ye, bentola wo sroh khe bini under wo sroh khe tongmo bai le paisinai ya. Tini yo chung pho bkhrouh bahchanai nang ha, yasku pare ye joto yak solai ye chung pho bahchanai nang ha. Takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Samsuh chung bom ye tongmai sni, samsuh beno klái ye khlum tongmai sni. Tini yo chung nai ni ha sing khe nuh ou. Local ni joto suh media rao pho ong thou, Tiprasa hing ye ong tongnai rao pho ong thou, chini Bru Mizoram ni phainai rao no betha khe ye refugee hing ou, akhe soronarthi hing ou. Khe ong ye tongmo no, tini chung joto sipai ye tongmo, bubagra hing ye, tini yo Pradyot Kishore Manikya Debbarma, bung ni je pho, tini yo chung no soronarthi hingnai rao no, chung no refugee hingnai rao no, brekhe ye bung salai, taoh wo skang abo video no nailai phigra na. Varun, yes, yes, the line is not very clear, but did, go ahead. The honorable member from the Communist Party call our Reang people refugees? I'm sure he didn't mean it. I'm sure he didn't mean it. Did he call our young people refugees? No, no, no. What do you mean, not mean it? How dare you call an Indian a refugee? How dare you call an indigenous person of Northeast a refugee? Tripura has had the history of accommodating all the displaced people from Bangladesh to our soil. We have kept them there. And today in our own land, they will call us refugee. Either you take that word back or we will, this is unacceptable. How dare you call an Indian a refugee? Hei, bo video wo chung no sornathi hingnai rao no, refugee hingnai rao no le refugee ya, India ni bsing yo phainai rao le refugee ya, sornathi ya. Brekhe India ni bsing yo tre krungha zaga se phi ha, tre zaga state juda juda wo se ye tongnaima brouh no brekhe brao sornathi hing phi, brekhe brao refugee hingmai phi, bodei khe ta hing thou hing ye tini yo salai ye, bahlai ye tongnaiha chini Bru ni bislái. Tini yo le minute, 2 minute chouh bai brekhe bini khaphang slái tang phi ha la. Taoh nalai phigra na bung tajama sa chini Bru ni sahka wo. हमारे ब्रू शरणार्थी लीडर्स हैं, मैंने देखा है जब 2018 में मैं पहली बार गृह मंत्री जी से मिला था, हमारे जो ब्रू शरणार्थी थे जिनको कंचनपुर में Hei, bung se ulta, taoh le sornathi hing ye thamsong ha. Bung se ulta refugee hing ye thamsong ha. Lai thanngnai ba bung ba sornathi hingmo no cha ya ong ye, refugee hingmo no cha ya ong ye, gbahlai tongnaiha slei. Brekhe taoh wo le bubagra le chini Bru ni sahka wo le 2 minute chouh bai khaphang slái phi taoh wo le bung le sornathi hing ringphi thanng mi taoh wo le chung no le. Bung ba si tong lei, India ni bsing yo state by state juda wo transportation, migration, migrate khe ye je thing zaga wo displace ong ye tongmaimo. Tini abo no le refugee hing ya ya, sornathi hing ya ya hing se bung ba beno explanation khe ye khnari tongnaiha brouh. Tini yo le tma mi bubagra le chini sahka wo sornathi hing ye ringphi thanng mi. Chung no le tma mi refugee hing ye ringphi thanng mi. Brekhe 2 minute chouh bai khaphang slái phi thanng mi. Bo de Tiprasa ni mphang ye chung asa tongnai brouh. Bung no se chung asa tongnai tong sing khe ba. Bung ba tini yo Tiprasa no brekhe treat khe, brekhe naimo, brekhe baha khe nai. Abo dei khe se chini Bru no pho nai naima slei. Waiha waiha khe sornathi hingmo cha phi yang phi ou. Waiha waiha khe sornathi hing phi ou. Waiha waiha khe ha, kairing kaksinai rao hing phi ou. Waiha waiha khe Legislative Assembly yo Kaubru recognition khe naima ba panda demand khemo no objection khe phi ye Bru bro ni phai. Bru rao ni ha de tong Kaubru saingmo. Abo dei khe sa phi ou. Tini Bru ni language recognition khe naima ba panda bu objection khe ye kasoa phi ou khe. Tini Bru rao bu kairing kakhi ou hing se tini mnoi klei ong se chetur thesra sa se mnoi laipai phi kau mungsrao pai phi tong phi ou khe. Tini Bru rao le sornathi ya hing si phi tong phi pho, sornathi hing se ring phi tong phi ou khe. Bo jama leader no ba chung ba brekhe khathoi mai nai hala ta khurang khurang ma rao pha rao. Chung joto Tiprasa se, ang pho Tiprasa se. Tini chung Tiprasa hing ye tongnai rao. Nung ang pho Tiprasa hing khe, tini praing pho rinai se, thui pho rinai se hing ye tongnai rao. Tini chini jati ni sahka wo le being le brekhe sa tong. Nai di, chung joto pho nuhpai khna hing ye ma choung ou. Are ba panda wo, tini yo chung kaham khe choungsuhlai ni hna nai nang ou. Tini yo being ba brekhe chini sahka ba choungphi, chung ba brekhe being sahka ba choungphi nai, abo dei rao pho chung decision lalai ye, chung joto pho tola comment section wo comment khe lai di. Bo video no full pai ri ye nailai di. Ang keha no pho hamya sa ya, keha no pho naisleh ya. Tini yo ang bo kau samo ni tate se nrao ano se naisleh nai. Ang le skang le sa ya, being samo no ang le reply khe mi sei. Chini pho right tong ou reply khe naima. Chung pho ong ya ma no ong mi hing sa te khe chung pho gingsa thanng ou. Are ba panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Chung joto pho chámo wo bu khuba chru yakba chru onglai ye, chaya wo bu khuba chru yakba chru onglai ye, chung pho yasku pare ye chung pho bahchalai sna. Bini jati ni under wo tong mi hing ye, being bai tonglai mi hing ye, chung pho kri ye lachi ye tongnai ya. Tini bini jati bai pal khe mix khe tongphi pho, chung pho chubu dei bu gyan nang ong ye, tauthu dei bu akol kchang ong ye, bsa ktoma dei khe bu khorang nang ong ye tini yo chung pho bahcha ye tongnai nang ou, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Kono keha no pho kri nai kroi, keha no pho lachi nai kroi, chini right no le je thing zaga wo pho chung bahcha sa ra nai nang ong ye. Tini nrao joto no sirim sei, nrao joto no kaba wo, buskang wo naisao tong di, ang video kaham kaham tibi nai, nrao aini channel no je chá ya ong ye tongnai pho unsubscribe khe di, chánai rao bu uchih subscribe khe phi ye, share khe ye, like khe ye naisao tong di hing ye nrao joto no siri phi ou. Khakchang ha.